Líos krök! Skýte tat! Dreipi þá! Nú seitski ilska þitt! Til mikjar hóks! Sloga mung draga! Dáðin þeir fróa! Muéstrame qué hay por ahí. ¿Lo ha hecho el sajón? ¿Cómo osa insultar nuestra cultura? ¿Cómo le ponga las manos a ese hombre muerto? ¡Fuego! ¿Qué es ese boda del que hablas? Un obsequio inestimable y digno de los labios de un jarl. ¡Date prisa! ¡Arde! ¡Fuego! ¡Ayuda! ¡Salva el boda! ¡Va a arder! No he podido rescatar tu boda, como lo llamas. ¡Mierda! Lo había traído desde la Rus. Supongo que tendré que volver a beber cerveza. Si bebes mucha, la cerveza soluciona cualquier problema. Cierto, cierto. Bebe conmigo si quieres. Beber un poco nunca hace daño. ¿Qué ves? Lo van a matar. Le dije que no lo hiciera. Ahora está encerrado en esa casa y no puede salir. ¡Sal de ahí, rata miserable! ¿Qué locura es esta? ¿Cómo osas brincar al Jarl Hemming con esa porquería? Te he hecho una pregunta, amiga. Ahí dentro hay un sajón idiota que trataba de enviar a Hemming a su cielo en vez de al Valhalla. Y ahora va y cierra la puerta. ¡He hecho lo mejor para su alma inmortal! Yo sí que te voy a dar lo mejor. Calma, todo el mundo. Voy a hablar con él y a averiguar sus verdaderas intenciones. ¡Saca de ahí a ese canalla!
La gente está muy enfadada. ¡Dejadme en paz! ¡No hice nada malo! Va a ser mejor que salgas de aquí, ahora que todavía puedes andar. Sí, sí, me voy, me voy. No me hagas daño, por favor. Hay una llave ahí. Si abres la puerta, saldré fuera contigo. ¡Tienes la llave! ¡Pues úsala! ¡Saca de ahí a él! ¡Ahí está el Dao! ¡Pagarás por lo que has hecho, profanador! ¡Basta ya! Deja que hable, que se explique. ¡Yo quería a Hemin! ¡Lo juro! Pretendía que volase libre por el reino de Dios. ¿Y por eso has mojado su cuerpo con tu sucia agua? ¿Es agua bendita de los cristianos? ¡Por supuesto! Lo he consagrado en el nombre del Señor. Hemin nunca se quejaba cuando llovía. Tú tampoco deberías hacerlo. Ha insultado a nuestro difunto Jarl. Hemin se reiría en esta situación. Despliega las alas, Sinin. Tienes una figura espléndida, serena, fuerte, perfecta. ¿Yo? Sí. Me pregunto si tus injurias lograrán cautivarme tanto como tú. ¿Qué quieres decir? No hay hombre ni mujer que me vea y no sonría. Cuando empuño mi pluma, hago pura poesía. Si te apetece una ronda, ven a hablar conmigo un rato. Mas te advierto que si rimo, pierdo todo mi recato. Me batiré contigo. Perfecto. ¿Y no te gustaría hacerlo más interesante? Con una apuesta, digo. Mi apuesta. Gracias. ¿Estás a punto? Comencemos. El escarnio es parecido al arte de la seducción. Verás cómo con injurias te conquisto el corazón. Este duelo no es de espadas, sino de inventiva. Ya verás que mi poesía es de lo más persuasiva. ¡Sí! Tal vez sea cosa mía, pero empieza a hacer calor. Yo dudaba de tus dotes, pero rimas con fervor.
Con cada palabra que pronuncias, más me fascinas. Mi lengua tiene un don que ni siquiera imaginas. ¡Sí! ¡Más! Las rimas más dulces puedo susurrarte al oído, mas serán las más lascivas que habrás conocido. ¿Por qué no te enseño de qué soy capaz? Declino tu oferta, mas eres tenaz. Eres asombroso. Seguro que no tienes ni un momento para mí. Podemos buscar algún lugar más apartado y... Solo era un duelo. Mi premio, por favor. Sí, por supuesto. Tan solo era un juego, claro. Pullas amistosas. Ha sido todo un placer. ¡Atrás, bestias imp... ¡Huye, guerrero! ¡Huye! ¡La horda de Loki hace estragos aquí! ¿Te refieres a los gallos de pelea de Heming? ¡Son dragones con garras! ¡Líbrame de su ira! Por Thor, gracias. Me has salvado la vida. Cuando te despejes, no vuelvas a acercarte a los gallos. Parece que las cosas se han cambiado un poco. Quería decírselo a Chiqui. ¿Has visto ese saco de carne llorosa con los gallos? Hay que ser idiota. He calmado las penas de los invitados todo lo que he podido. Lloran su muerte, como cabía esperar, pero gracias. ¿Y tú cómo estás, viejo amigo? Lamento su muerte más que la mayoría. Heming estaría muy orgulloso de lo que has logrado y de todo lo que has hecho por él. Eso espero. Esta pena pasará, Trigby. Dale tiempo. Sí, pasará.